Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Vinaka vakalevu na noqu Kalou Turaga, nodra bula na turaga ni yavusa, turaga ni mataqali, turaga ni koro, Turaga, kemuni Turaga na tara tiko na yalodra. Turaga, kevaka e dua na ka me keimami cakava na Kalou, na vakataotioti ni gauna oqo, Turaga, o Viti me lesu vei kemuni Tamaqu. Ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, masulaka Turaga na kena veiulunivanua, na kena veiuciwai. Vinaka vakalevu na veidelana na Kalou, na iqoliqoli Turaga. Keimami salaveta Turaga na vanua oqo o Viti na Kalou vei kemuni Turaga, ni ubiraka na nomuni dra Jisu. Ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga Jisu, ni na sega tale ni dua Turaga na tauvi koya Turaga Jisu na mate na COVID-19 na Kalou. Ni keimami vakabauta Turaga Jisu, ni keimami vakamalumalumutaka na yalo i keimami Turaga. Keimami lesu mai na neimami ivalavala ca, keimami masuti kemuni na Kalou. Kemuni Turaga o ni tu vakarau Turaga mo ni vakabula na neimami vanua na Kalou. Ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, keimami masulaka Turaga Jisu. Haleluya, na kena economy Turaga na vanua oqo o Viti na Kalou Turaga. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Ni kemuni Turaga na doladolava na veikatuba lelevu Turaga na neimami vanua. Na sega na mata Turaga kunea, sega na daliga e rogoca, sega Turaga ni curu rawa ki na loma ni tamata na veika lelevu Turaga o ni vakarautaka na Kalou ni keimami lomani kemuni Jiova. Ena vakataotioti ni gauna oqo. Vinaka vakalevu Turaga, oqo na neimami qaqa ni masu. Keimami na qarauna tiko ga na Kalou me keimami vakasuka lesu ga vei kemuni. Na lagilagi taucoko, na cecere taucoko me nomuni tiko ga. Masu sega tale dua na yaca keimami masuta, na yacamuni ga Jisu. Ka sa yaco neimami isoro vakabula dauloloma e duadua ga. Almighty Father, we thank you this wonderful morning. We pray for the government of the day. Lord, we pray for the president of our country, Father God. Hallelujah. His Excellency Major General Retired Jioji Kunusi Konrote and the First Family. Lord, we pray over their lives in their everyday living, Father God, in his responsibility to the nation, Father God, in his standing in the forefront, Lord Jesus. Father God, we thank you. We thank you, Father God, for the Prime Minister of the day. Hallelujah. The Honorable Voreqe Bainimarama, Father God, and the family, all cabinet ministers, 12 of them, Father God, this wonderful morning, and the different portfolios that they hold, Lord, in their leadership, Father God, and in their day-to-day operation, up from the ministers right down to the ordinary worker levels. Lord Jesus, we pray in their leadership, Father God, the transparency, Father God, in their leadership, Father God, in working straight, Father God, in showing and in ensuring that things are run and done accordingly, Father God, to the law. Hallelujah. We pray over their lives, Lord Jesus. We pray over, Father God, the nine assistant ministers, hallelujah, that assist the ministers in doing their work, Father God, and the 21 permanent secretaries, Lord, taking down decisions to the ground root level, Father God, moving about in the 14 provinces and in ensuring, Father God, hallelujah, the decisions that are made up high in Parliament that is agreed to, hallelujah, is further dished out so that people can see and know that the country is moving forward. Father, we pray over their lives. We pray over their situations. We pray over the families that support them, Lord Jesus, this wonderful morning. Hallelujah. Those that are sitting in the background, those that are not seen, those that are hidden, Father God, those that are supporting the ministers through their prayers, Father God, through their presence, through their service each and every day. Lord, we thank you. We thank you for their lives, Lord. Hallelujah. In believing, Lord, in believing the tasking that their loved ones are carried out. Father God, we pray over their lives. We pray over their situation. Every family, Father God, this wonderful morning. We do not forget, Father God, hallelujah, those that are standing in the forefront, especially in this time, hallelujah, the COVID-19, Father God, although that we are so blessed to come over it, we are so blessed to go over it, yes, Lord, because you are the provider, Father God, and it is the prayers, it is the silent intentions, it is the cries, Father God, hallelujah, we believe that has brought this about in this nation, in this time, in this month, in this hour, in this minute. Lord, we thank you. We thank you, Father God, hallelujah. And we pray, Father God, hallelujah, that as the governments sit and deliberate, we do not forget this morning, Father God, the leader of opposition, the Honorable Rabuka, Father God, hallelujah, and members of the opposition party, and what they are currently facing. Oh, Father God, the impasse may have come to pass, Father God, this wonderful morning. But we pray, Father God, that common sense will prevail, Father God, with the presence of the Holy Spirit, Lord, will guide their thoughts and their hearts, Lord Jesus. Oh, hallelujah. To continue to do what is right, Father God, that they are representing people, that they are representing part of a nation, Father God. Hallelujah. That they'll put aside their differences, Father. Oh, hallelujah. And come to work in unity, because only in unity, Father God, that you command your blessings, Father God. Only in unity, because your word says it so. Lord, we pray over the government sector, Father God, every department, hallelujah. Or the ministry, the department of ministry, the ministry that looks after the health, Father God, of our nation, Father God. Oh, we pray over, Lord, their lives, Father God, and they're laying down their lives for our nation, Father God, especially in the times that we have gone through. We thank you for their lives, Lord. And now, Father God, the Ministry of Defense, Father God, hallelujah. Oh, that they're looking after, Father God, the curfew hours, yes, Lord. That as each and everyone dozes off to sleep, or as each and everyone rests, Father God, they stand in the front to ensure that these hours, that the law is maintained, Father God, this wonderful morning. Father God, we pray over their lives. We pray over their families, Father God, hallelujah, and the leadership. Oh, the Commissioner of Police, the Commander of the RFMF, the Commissioner of Prisons, hallelujah. Oh, the fire, Father God, the Commodore of the Navy. Oh, Father God, oh, hallelujah. All file and rank that come under them, Father God. In their times of leadership, Father God, we pray, Father God, that they will lead with your power and they will lead with your authority. They will lead, Father God, with your transparency, Lord Jesus. Hallelujah. In disciplining, Father God. Hallelujah. In ensuring, hallelujah, our nation, oh, hallelujah, our nation is kept safe, hallelujah, from harm and danger. Father God, we thank you this wonderful morning as we pray over all the private sector, Father God. Hallelujah. We do not forget their lives, Father God. We do not forget, Father God, all the struggles that people are going through, Father God, in this time. Hallelujah. Oh, those that have lost their jobs, Father God, those that have cut hours, Father God, we pray over their lives, Father God. We pray, Father God, hallelujah, that you are opening doors, that you are answering prayers. Hallelujah. As the platform that they set this wonderful morning. Almighty Father, this is our prayer, we pray. In Jesus' wonderful, mighty and awesome name we pray. Amen and amen and amen. Turaga Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu sara Turaga na mataka nikua. Sa cabori vei kemuni na Kalou na veimatalotu vaKarisito ni vanua vinaka qo Viti. Vinaka vakalevu na neimami Kalou na nomuni veidigitaki tiko Turaga vei na veimatalotu vakayadua kece sara na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga era na qase levu, na italatala qase, era na italatala, era na ivakatawa, na qase ni lotu, ra veiqaravi ena veikoro vakaviti, na veitauni, na vanua ni veicakacaka na Kalou Turaga. Keimami sa vakavinavinaka lesu vei kemuni na Kalou na vavakoso, lewe ni soqosoqo lotu vaKarisito na vanua vinaka qo Viti na Kalou. Keimami sa vakavinavinaka lesu vei kemuni. Vinaka vakalevu na neimami Kalou, dua na gauna dredre keimami sotava na Kalou na veigauna sa oti qo Turaga. Vinaka vakalevu na yalovata, na veimasulaki. Vinaka vakalevu na neimami Kalou na nomuni cakava tiko Turaga na veika eso me keimami duavata kina neimami Kalou Turaga, na vu ni lalawa vinaka neimami Kalou. Keimami sa vakavinavinaka lesu vei kemuni. Keimami sa masulaka na nomuni Yalo Tabu me na tiko na veimatalotu vaKarisito kece sara na Kalou. Dua ga na ivalu Turaga, na kena valuti tiko na meca me lesu ga na yalo me ra lesu vei kemuni. Solia vei ira na veiliutaki, na raivotu, na raisavasava, na vuke na yalomatua na Kalou. Keimami sa masu vei kemuni Turaga. Kau levu na yalo duidui na veimatalotu vaKarisito Turaga. Keimami sa masu vei kemuni. Vinaka vakalevu na noqu Kalou Turaga na siga edaidai. Vinaka vakalevu na veisoqosoqo lotu vaKarisito, na All Nation, na Methodist na neimami Kalou, na lotu Katolika, na Anglican. Vinaka vakalevu Turaga na CNF na neimami Kalou, na Apostle. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na Emmanuel na Kalou Turaga. Keimami sa masulaka, keimami sa cabora vei kemuni na Kalou ena siga edaidai. Turaga, au sa masu, so beka sega ni yaco rawa kina na Kalou na siga edaidai. Sa masu na noqu Kalou, sa vakavinavinakataka vei na nodra bula, na kena veitokoni tu na masu, na kena masulaki tu na vanua vinaka qo Viti na Kalou. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Tou saqata levu na cakacaka ni butobuto, kevaka e dua na ka na Kalou mo ni cakava vei keimami, na yalovata, cakacaka vata, na veilomani na neimami Kalou, ena kena vu ni tutaki na nomuni matanitu Turaga, me kau levu na yalo duidui Turaga Tamai keimami, me keimami lako vata mai na Kalou Turaga ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na neimami Kalou. Sega ni guilecavi ira na cauravou ni Viti, na goneyalewa, era tu na veiyasai Viti, na veiyasai vuravura na Kalou. Era kaulotu Turaga na noqu Kalou na siga nidai. So beka tu sara mai Aferika, mai Idia na neimami Kalou. So tu na vanua vaka-Esia Turaga, na Pasifika. Sa masulaka vei kemuni na Kalou nodra bula. Na vanua era tu kina na Kalou na cauravou ni Viti, na goneyalewa. Era kaulotu na Kalou, so na matavuvale. Turaga, ni qai nanumi ira ena siga edaidai, na vanua ra tu voli kina na Kalou Turaga, ra via kana beka, ra via gunu, ra via sulu na Kalou Turaga, me dreva tu beka na ilavo na Kalou Turaga, au sa masu na siga nikua, ni qai veivakarautaki, ni qai veimaroroi, ni qai veisotavi na Kalou Turaga. Vinaka vakalevu na mataka ni siga vinaka nikua. Keitou masu na vakavinavinaka ena yacamuni Jisu, neimami isoro kei iVakabula dina duadua ga. Amen, amen, amen. Hallelujah. To you, our viewers, who have just joined in our program, Miracles to Happen, this wonderful Tuesday morning, we warmly welcome you in Jesus' name. And now we go to our second half of the program, and the lines are now open. If you want your prayers or something that you are sitting on this wonderful morning, or something that bothers you, or if you have a sickness that you would like prayed over, the lines are open, and you can call us on 3275136. That's the number, 3275136. The line is now open. And if you are calling in, I will ask that when you get through, please lower the volume of your TV set so that it doesn't affect us here in the studio. So if you want to call in, the lines are now open. We will start our prayers this morning with text messages. A text message from the Misiki family. This morning, the Misiki family, Andrew, Sesea, Anna, Rosie, Tomasi, and Serima, and the TKG Handicraft at Suva Flea Market. They are requesting praying over their stall and also their house that is currently being constructed in Cunningham. That's the first prayer text this morning. And the second one is Teresa from Nakasi. Teresa from Nakasi, Teresa and Micah. The doctors have told her to go and rest at home because of the sickness that she has, cancer. And we will pray for these two prayer texts this morning, Talatala Qase. The Misiki family and Teresa and Micah from Nakasi this wonderful morning. Talatala Qase. Jiova na neimami Kalou, keimami laveta vei kemuni Tamaqu na tolu Turaga Jisu na text message na Kalou ciqomi tiko na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na matavuvale Turaga Jisu eratou text mai na mataka nikua ni ratou vakabauta na Kalou Turaga, i kemuni Turaga na Kalou veivakurabuitaki. Vinaka vakalevu Turaga na matavuvale Misiki na Kalou na mataka vinaka nikua. Vakatalega kina Turaga na matavuvale mai Nakasi na Kalou. Keimami sa laveta vei kemuni Turaga. Kemuni Turaga na Kalou Turaga, e sega ni dua na ka Turaga e dredre vei kemuni Turaga. Na veika eratou dabe kina Turaga vakavuvale, keimami sa laveta vei kemuni Turaga Jisu na mataka vinaka nikua Turaga. Vaka kina Turaga na TGS Turaga Jisu, Handicraft na Kalou Turaga Jisu i Suva na Kalou. Na nodratou gagadre Turaga. Keimami sa laveta vei kemuni, kemuni Turaga na veisotavi, kemuni na veivakarautaki, na vale na Kalou, na bisinisi na Kalou na mataka vinaka nikua. Tou saqata Turaga na veicakacaka kece ni butobuto, tou saqata na veicakacaka ni meca, tagutuva, talaraka, basuraka na kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Me na vakamalumalumutaki na Kalou. Vinaka vakalevu ni kemuni na vakalouvinakataka na bisinisi, vakalouvinakataka na nodratou sasaga na Kalou. Ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni vakayaco ka, nomuni cakacaka mana na Kalou. Ena mataka nikua eratou na sarava na qaqalo ni ligamuni Turaga ni kemuni na Kalou. Ko ni se bera tu ga ni se bau veisau Turaga, mo ni vakatekivu edaidai kei na veisiga e muri. Vinaka vakalevu Turaga na cakacaka mana eratou ciqoma, nomuni veivakurabuitaki na mataka vinaka nikua, keimami ciqoma na vakabauta. Jisu ga neimami isoro vakabula, dauloloma e duadua ga. Amen, amen, amen. Our next prayer text for us this morning, Ana Navuvu kei Nalekani Cegu. And the second prayer text for us, au tauvi beka, au tauvi beka tiko ka mosi tiko vakalevu. That's the first two, and the third one, Vasiti, sega ni lako rawa, tiko ena mosi ni yavana mai Savusavu. Vasiti mai Savusavu. Emeni. Au kerea me tou cuva sobu na masu. Almighty Father, we pray this wonderful morning, Father God. Three prayer texts this wonderful morning. We pray over the lives, Father God, of these three people, Father God. Hallelujah. In their belief, Father God, in praying, hallelujah, in this platform, you are providing. Lord, we pray for Anna and her life, Father God. We pray, Father God, for the cough. We pray, Father God, hallelujah, for the shortness of breath. We speak, hallelujah, to the organs right here, right now. Hallelujah. To the air passage, Father God, right here, right now. Clear in the name of Jesus. In the name of Jesus, right here, right now. We call it, hallelujah, because she believes, hallelujah, she requests, Lord, you will provide, Father God. You are healing right here, right now. Oh, hallelujah. We pray, Father God, Hallelujah. For Siti, Father God, hallelujah, cannot walk properly, Father God, hallelujah. Her legs, Father God, has issues, Father God. You alone know, you alone see, right all the way in Savusavu, Father God. We will never look at the distance, oh Father God, because you are a master of distance, hallelujah. You are the provision, hallelujah. You are the provider, Father God, hallelujah. This wonderful morning, we pray, we pray, Father God, in your power, hallelujah, oh, to deliver, Father God, these sicknesses from the three prayer texts read out this morning, hallelujah. Oh, the third prayer text, Father God, oh, hallelujah, Becca, Father God, hallelujah. Oh, boil in the armpit, Lord, we speak to the boil right here, right now. You have no right to be there, hallelujah. If you are forming, we nullify you. If you are already ready to burst, Father God, right here, right now, we call it in the name of Jesus. Hallelujah. Healing and restoration. We call, we nullify every words that are uttered, or the works that are done that is not according to your will. Oh, in the name of Jesus, any fiery darts from hell, Father God, we nullify it in the name of Jesus. Father, we pray this prayer. In Jesus' name we pray. Amen, amen, and amen. Let's take our first call on the line. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Hello, ni vosa mai. Vinaka. Ni vosa mai. Hello. Ni vosa mai now. Hello. Ni vosa mai. Hello. Praise the Lord. Praise the Lord. Ni vosa mai now. Keitou sa vakarorogo tiko yani. Amen. Hello. Praise the Lord. Hello. Ni vosa mai, keitou sa vakarorogo tiko yani. Isa, au kerekere. Na duruqu, e duruqu i mawi. Au kerea, e se tu cake, na tu cake dau dredre. Au kerea me vukei na duruqu i mawi. Sa donu, sa donu now. Tale ga se dua tale na text vei keda na mataka qo, Jonasa, na luvequ sa mai, sa lai curu tale na ovisa. Au kila dua na prayer request ya, o Jonasa. Tou sa na masulaka o Jonasa vata kei na qiri sa qai, tou sa qai taura wale ga. Turaga Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu sara Turaga na siga vinaka nikua. Au masulaka vei kemuni na Kalou na marama e qiri tiko mai na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Masulaka na Kalou na duruna, au sa cabora vei kemuni na Kalou na nona bula ena siga nikua. Ena kaukauwa mana i Jisu ena siga nikua. Au masulaka na ua, na lewe, na nave, na dra, na sui na Kalou ena kaukauwa mana i Jisu. Na mata ni batabata, Turaga au sa masu na yau vinaka oqo. Na veimata ni voto e vesuka tu na Kalou Turaga, na duruna, na yavana na Kalou ena siga nikua, me tucake ka lako ena kaukauwa mana i Jisu. Ena siga vinaka nikua, ni qai duraga na nomuni dra savasava na nona bula ena mataka ni siga nikua Turaga, au sa masu me lako tale na mosi, me lako tale na mavoa, na tiki ni gauna vinaka oqo. Ena kaukauwa mana i Jisu me duri ka lako ena siga vinaka nikua. Turaga, au sa masulaka na cauravou, na noqu Kalou Turaga, vakavinavinaka vei kemuni. Sa curu lesu tale na Kalou na ovisa, na bula Jonasa na neimami Kalou Turaga, na mataka ni siga nikua. Turaga, au sa masu na nona bula, ni karoni koya, sereni koya na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki Turaga, au sa masu na Kalou ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na nomuni loloma, Jisu na iVakabula. Amen, amen, amen. I will take the next text, Asela, na leqa ni kidney, kei Semesa na malumalumu ni vakasama, ka ono na noqu cauravou ena nona bula vakacakacaka. Amen. Talaqase, rua na neitou text ena mataka ni siga nikua. Jiova, vinaka vakalevu Turaga na rua na text na Kalou ciqomi tiko na mataka vinaka nikua, na bula ni Asesela na Kalou, vinaka vakalevu Turaga Jisu. Haleluya, na bula ni Jemesa na Kalou, vinaka vakalevu Turaga Jisu, na cauravou na Kalou, na vaqara cakacaka na Kalou. Keimami sa laveta vei kemuni Jiova, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni Tamaqu. Na vanua cava Turaga eratou tiko kina na Kalou Turaga, eratou na nomuni tamata na Kalou, ratou text mai ni vakabauta Turaga. Ni o kemuni na Kalou dau cakacaka mana na Kalou, ni qai veisereki, ni qai veivakabulai, ni qai veivakarautaki na Kalou na cakacaka na Kalou, na veika kece Turaga eratou gagadre kina na mataka nikua. Sa masu na Kalou, keitou vakabauta na Kalou, keitou sereka Turaga na sautu, sau lagilagi na Kalou Turaga, na nomuni veivakabulai na Kalou, kei na nomuni veivakarautaki na Kalou na bula Turaga na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na isau ni masu. Keimami ciqoma na vakabauta, Jisu neimami isoro vakabula dauloloma e duadua ga. Amen, amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ni vosa mai. Praise the Lord. Io, ni bula vinaka. Ni bula vinaka, ni bula vinaka. Okay. Au kerea na masulaki mada ga mai Elisi Lautoka. Au kerea na masulaki mada ga mai Elisi Lautoka. Tavi koya tiko na isoso i dakuna. Emeni. A koya ga Ratu. Sa koya ga Ratu. Ni malumalumu tiko. Emeni. Malumalumu tiko na yagona. Emeni. Ia bua watale tiko ga na matana. Emeni. Na vale. Emeni. Dua tale na prayer text we have this morning, Onisivoro Mosi Nauluna, curumi katakata, ka malumalumu na isema ni yagona. Hallelujah. Tou dou sema na masu. Almighty Father, we pray for Elesi this wonderful morning, Father God. All the way from Lautoka, Father God, we pray, Father God, for the sore that's on her back, Father God. We pray, Lord, we speak to this soso that she has, Father God, right here, right now. In the name of Jesus, Father God, you are the healer, you are the restorer. Lord, we speaking on behalf of your authority, Lord, into her life. Where she sits and as she believes, Father God. Oh, hallelujah. We pray over the body pains. We pray over the weakness, Father God, she's experiencing, Lord. We pray in the name of Jesus. Everything that is not of you, Father God, we nullify it. Every word that uttered, oh, hallelujah, we uproot it. The sickness we speak, we speak to the skin, to the healing and the restoration, right here, right now. We speak to the blood, we speak to the muscles, we speak to every part of that sickness right here this morning. Hallelujah. In the name of Jesus, we command healing. In the name of Jesus, we nullify all things that are not according to him in Elesi's life this wonderful morning. Father God, second prayer request for us this morning. We pray for Onisivoro's life, Father God. Pain in his head, Father God, the headache, and also the cold, Father God, in his body. We pray, Father God, hallelujah, that what it is causing, the weaknesses, Father God, hallelujah, the body pains, the joints, the muscles, hallelujah. Wherever you feel the pain, right here, right now, we pray in the name of Jesus. We nullify it in the name of Jesus. We call healing in the name of Jesus. Restoration in the name of Jesus, right here, right now, Almighty Father. This is our prayer, we pray in Jesus' name. Amen and amen and amen. Our next prayer request, Vona Lele family in Ovalau, kerevi masulaki na Vona family, and Jone e curu tiko na ICU mai Labasa. Jone e curu tiko na ICU mai Labasa, kei na katini, ratou na luvequ, cauravou, ena bula ni tauri yaya vakaveitalia, Sena Butako, wili tiko vaButako. Talatala Qase, tou na masulaka e tolu na prayer request. Turaga Jiova na neimami Kalou, sa masulaka vei kemuni na bula ni Vona Lele, na noqu Kalou Turaga mai Levuka. Sa masulaka vei kemuni na neimami Kalou Turaga mai Ovalau ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na noqu Kalou ni veivakarautaki na noqu Kalou Turaga na siga vinaka nikua. Sa masu na noqu Kalou ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Me vaka na vakabauta ko ni na veivakarautaki na Kalou Turaga ena siga nikua. Vakarorogo tiko mai na Kalou ena mataka ni siga nikua. Sa masu na bula ni Jone na noqu Kalou Turaga na siga vinaka nikua. Na ICU na noqu Kalou Turaga mai Labasa. Turaga au sa masu ena yaca i Jisu Karisito Turaga na siga vinaka nikua. Au kaciva na yalona, au kaciva na bula Turaga, na vanua e davo tu kina na noqu Kalou Turaga, me duri cake, me vunauci na vo ni mate Turaga, na yalo ni mate me lako tani ena kaukauwa ni yaca i Jisu na siga vinaka nikua. Au sa masulaka na sui, na lewe, na nave, na dra, na vakasama Turaga na siga vinaka nikua, me yaco na bula na Kalou Turaga ena mataka ni siga nikua. Turaga au sa masulaka noqu Kalou Turaga na yalo ni butako, na yalo sega ni vakaloloma Turaga, vei na matavuvale na noqu Kalou na siga vinaka nikua. Au sa cudruva laivi na Kalou na cakacaka ni butobuto, veivakatotogani ni vu ni ca ena mataka ni siga edaidai, ena kaukauwa ni yaca i Jisu, na yalo ni vesuki, vei iko na yalo ni butako, me biuta na bula ya, na vuvale ya, ena yaca i Jisu, ena mataka ni siga nikua. Turaga au sa masulaka na tolu na masu ena mataka ni siga edaidai. Mai Ovalau, mai Labasa na noqu Kalou kei na matavuvale ya. Vinaka vakalevu na bula ena mataka ni siga vinaka nikua. Keitou masu na vakavinavinaka ena yacamuni Jisu, neimami isoro kei vakabula dina duadua ga. Amen, amen, amen. Next prayer text, au tauvi stroke tiko, yasaqu e matau, kena ka 12, mosi ni serequ, uluqu kei na dakuqu. Qo ga o Taina e Vatuwaqa. Talatala Qase. Jiova neimami Kalou, keimami, hallelujah, vei kemuni Tamaqu na rua na text message e ciqomi na mataka nikua. Turaga na imatai na Kalou, na tauvi stroke na yasana imatau na Kalou, keimami sa cudruva. O iko na yalo ni stroke, ena yaca i Jisu mo vagalala mo biuta na bula. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Keimami laveta vei kemuni na bula nei Taina na Kalou, na mosi ni ulu na Turaga Jisu, na mosi ni yago e tauvi koya tiko na noqu Kalou. Turaga keimami sa cudruva o iko na yalo ni mosi, mo vagalala mo biuta na waqa qele oqori ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Keimami sa ciqoma na bula, na vakabauta, na mataka vinaka nikua. Jisu neimami isoro vakabula dauloloma e duadua ga. Amen, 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 amen. Hallelujah. Na next neitou text this wonderful morning, noqu cakacaka kei na nodratou vuli na luvequ. Kelara mai Lautoka, dabe tiko ena wheelchair, au gadreva na veivakabulai. Hallelujah. Ena mataka ni siga vinaka nikua. We'll take the next call on the line. Praise the Lord. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka. Praise the Lord. Emeni. Emeni. Ni sa bula vinaka, ni vosa mai. Emeni. Ni vosa mai. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Kerekere ga ni, kerekere ga, kere ni dua na masu ni. Ni vosa mai nau, vosa mai nau. Ke dua ga na masu ni vakavinavinaka. Amen. Emeni. Vosa mai nau, keitou sa vakarorogo tiko yani. Kere ga dua na masu ni vakavinavinaka. Baleta ga dua na vugodi, keitou a kerea na nona ilakolako na British Army. Emeni. Emeni. Keitou vakavinavinakataka na Kalou ni sa mai gole yani, sa lai rawata na nona lai vuli ena British Army, sa mai pass out tiko na siga Vakaraubuka mada sa oti. Hallelujah. Keitou kerea ga dua na masu ni vakavinavinaka. Emeni. Sa donu nau. Sa donu nau. Hallelujah. Tou sobu na masu. Almighty Father, we thank you this wonderful morning. We thank you, Father God, for your provisions, your providence, Father God, in this family. They just called today, Father God, because they have received answered prayers. Lord, you are the maker, you are the provider, you are the healer, you are the restorer. You are the giver, you are the taker. Lord, we thank you this wonderful morning for answered prayers. Because in this platform, miracles do happen. Hallelujah. Because you are present. You are present, you are listening, Father God. And you are answering prayers for those that believe. Lord, we thank you. We thank you, Father God, that you show up and you show up right here, right now. Hallelujah. That a family can experience, Father God, that a family can know and a family can come to spread your goodness and your greatness. Father, we thank you this wonderful morning that whatever you have done to this family, Lord, that they begin to see, Father God, because your word says, whatever door you open, no one can close, and whatever door you close, no one can open. Father, we thank you this wonderful morning. We pray over, Father God, the prayer text this wonderful morning. Father, we pray over Kelara's life, Father God. Hallelujah. In Lautoka. Hallelujah. She's in the wheelchair and she's asking and she's seeking, Father God, that she be brought back, Father God, to normalcy. Lord, as she believes in this platform, like you have answered so many prayers. Hallelujah. We believe, Father God, in her belief and her trust in you, Lord, that you are opening, Father God. You are opening, you are opening the doors for her right here, right now, as she sits. Father God, we pray over her life, that as she believes, so shall she believe, so shall she receive in the name of Jesus. Father God, we pray, Father God, oh, hallelujah. Gentleman, Father God, that is looking for work, Father God, we pray over, hallelujah, all the applications that are put through, hallelujah, to wherever work areas, Lord, you are the master of it all. You are the authority of it all, Lord Jesus. All these authorities come upon your shoulders. Yes, Lord. You can move, Father God. You can move and you can create a gap for him. Lord Jesus, we pray that as he believes, so shall he receive. Almighty Father, we pray this prayer. In Jesus' name we pray. Amen and amen and amen. We'll take the next caller on the line. Praise the Lord. Hello. Praise the Lord. Ni vosa mai. Hello. Ia ni vosa mai, keitou sa vakarorogo tiko. Au kila, we've lost that contact, na text, na mataka ni siga nikua. Au kila era mai Ba me dua na luvena. Talatala Qase, kena karua, noqu cakacaka ena tabacakacaka ni ovisa me veivukei kina na Kalou. Rua na text vei keda na mataka ni siga nikua, Talatala Qase. Turaga Jiova na neimami Kalou Turaga, au sa masulaka na gone yalewa Turaga, noqu Kalou Turaga, qiri sa tiko mai Ba na neimami Kalou Turaga na mataka ni siga nikua. Au sa cabora vei kemuni na nona bula, noqu Kalou, na bula ni via vakaluveni na Kalou Turaga na siga nikua. Au sa masulaka na Kalou Turaga, kemuni Turaga, kaya na nomuni vosa na Luke 1:37. Ka sa dredre vua na tamata sa rawarawa duadua ga vei kemuni. Turaga, na kaukauwa mana ni yacamuni Jisu Turaga na siga vinaka nikua. Ni kemuni na vakayaco ka, au sa kaciva na noqu Kalou e dua na gone na siga nikua Turaga. Kemuni na veivakarautaki na noqu Kalou na kato ni gone na siga vinaka nikua. Ena siga vinaka nikua. Turaga, au sa masu vei kemuni na yau vinaka oqo. Tu beka na curse, na vosa muri na Kalou Turaga, ni tagutuva laivi na neimami Kalou. Ena siga vinaka nikua, ena kaukauwa mana ga ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu na noqu Kalou na karua ni text na siga vinaka nikua. Noqu Kalou Turaga, na cakacaka ni ovisa na neimami Kalou na siga edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou nomuni na veivakarautaki. Turaga, au sa masu ni kemuni na vakayaco ka. Katuba e tasogo, ko ni na dolava na Kalou Turaga, au sa masu. Kevaka e sega na sala, kemuni na veivakarautaki. Vinaka vakalevu Turaga, sa ciqomi noqu Kalou na isau ni masu. Ena vakabauta noqu Kalou na siga vinaka nikua. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu na neimami Kalou, ni kemuni na veisotavi. Ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki. Keitou masu na vakavinavinaka ena yacamuni Jisu, neimami isoro kei vakabula dina duadua ga. Amen, amen, amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ia, ni bula vinaka talatala. Ni bula. Kerekere tiko ga, e? Mai. Rawa ni masulaki mada dua cauravou tiko qo i vale, o Temo. E dua milamila e tiko e yavana sa dede sa tiko, ka, na tolo ni yavana ruarua, na vura lasawa mai ki cake, na vanua mai sa tiko na rua milamila. Yavana ruarua, e sa dede sara ga na kakana tiko mai yavana. Amen. Kena ikarua, keirau vakavinavinakataki tale na masulaki tiko da mavoa ka tiko e boto ni yavana, sa masulaki oti mai na veimama sa oti, sa tekivu laurai na veisau, sa mamada sara. Hallelujah. Tou sa kerea tale ni masulaki na vuku ni nona koya na milamila tiko e yavana, e? Amen. A koya ga. Io, a koya ga talatala. Emeni, vinaka, emeni. Talatala Qase. Dua tale na text qo, na mate ni uto e Labasa, gadreva na veimasulaki. Amen. So we'll pray for that prayer request and the prayer text this wonderful one. Jiova na neimami Kalou, keimami laveta vei kemuni Tamaqu na qiri ciqomi tiko na mataka vinaka nikua. Na cauravou Turaga o Temo na Kalou, na mate ni milamila Turaga, tauva tiko na yavana ruarua na Kalou. O iko na yalo ni milamila, ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu mo biuta na bula nei Temo. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu keitou sereka Turaga na kaukauwa Turaga ni nomuni veivakabulai na Kalou, na nomuni dra Jisu. Mai buradelana me cavaraka na qeteqete ni yavana na Kalou. Ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na text tale ga e ciqomi tiko na mataka nikua mai Labasa. Na mate ni uto, ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Iko na mate ni uto, ena yaca i Jisu mo vagalala mo biuta na bula, ena kaukauwa mana yaca i Jisu. Vinaka vakalevu keitou sa sereka na bula Turaga. Ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na uto vou Turaga ni solia vua Turaga na nomuni tamata na mataka nikua. Me vakadinadinataka kina Turaga ni kemuni na Kalou dau cakacaka mana na Kalou. Ena mataka vinaka nikua. Oqo na neimami qaqa ni masu, Jisu na neimami isoro vakabula dauloloma e duadua ga. Amen, amen, amen. For you, our viewers who are tuned in this morning, if you are one of the viewers that are sick, or if you hear that the sickness that is being mentioned on the air and you have it with you, believe that God is working and already healing you. Touch the screen and believe that God is providing your healing and restoration. For whatever sickness that is mentioned, it could be you. It could be you watching this morning. Just touch the screen, believe, and receive. We'll take our next text this morning. Qo ga mai Dawasamu, me masulaki na mate ni milamila ni sagaqu ruarua. Kena ka 19, Ioane ena bula ni Lasa, Lasa i Tuma, veimurimuri, gunu ni yaqona kei na kana tavako. Let us bow our heads in prayer. Almighty Father, we thank you this wonderful morning, Father God, a prayer request from Dawasamu. Hallelujah, this wonderful morning. Father God, we pray for the sickness of each, Father God, in both his thighs. Hallelujah. On both sides, Father God. We speak to the skin right here, right now. We speak to all the organisms. We speak to all the things that are happening, that are creating this itchiness, Father God, in the name of Jesus. We call your power against it. We call your authority against it. Hallelujah, in the name of Jesus. And we nullify it in the power and the name of our Lord Jesus Christ, right here, right now. Hallelujah. That as they believe, so shall they receive. Father God, that they will continue, Father God, to believe in your provisions, that they will continue, Father God, to seek you and to search for you, Father God, that they will continue, Father God, hallelujah, to see those open doors, Father God, that you have in store for them. Father, that as they see, as they believe, so shall they receive. Father God, we pray over Ioane's life, Father God, hallelujah. In the spirit, Father God, the spirits that are not of you, Father God, hallelujah. Oh, hallelujah. In drinking kava, Father God, in following the people that he should not be following, Father God, in smoking, Father God, all these things that will lead to hell, hallelujah, right here, right now, hallelujah. And having extramarital affairs, all these things that will lead to hell. Because your word says it so. Father God, this morning, Father God, we nullify all those spirits, those spirits that are not of you, that is following him. Father God, maybe it's a curse that has been uttered. Maybe it's a generational curse. Yes, Lord. In the name of Jesus, we break it down right here, right now. The power and the authority of the name of Jesus. Hallelujah. We use it. Hallelujah. We pray over, seal and cover his life from the tip of his hair to the tip of his toe. Father God, with your holy blood right here, right now. Almighty Father, this is our prayer, we pray. In Jesus' wonderful, mighty and awesome name. Amen and amen. Hallelujah. Na sucuqu imawi e dau momosi tiko, first prayer text, kei na karua, Kara mai Nadi, na mosi ni daku kei na ligana imatau kei na levu ni batabata, talatala qase. Turaga Jiova na neimami Kalou, masulaka vei kemuni na marama na sucuna na Kalou imawi, sa masulaka vei kemuni na Kalou ena kaukaua mana ga ni yaca i Jisu Karisito ena siga vinaka nikua. Noqu Kalou Turaga, au sa cabora vei kemuni na bula Turaga na marama ya ena siga edaidai. Sa yaco beka na noqu Kalou Turaga na mate ni cancer na neimami Kalou. Sa tekivu tiko beka na noqu Kalou na kena manumanu Turaga, au sa masu ena yaca i Jisu ena siga nikua na nomuni dra savasava. Turaga na qai ubiraka vua na bula ya na noqu Kalou Turaga na siga nikua. Me vunauci, me vakarusai laivi ena siga edaidai. Tu beka na mate vakatevoro, na vosa minimini na noqu Kalou Turaga. Na veimata ni moto kece ga na noqu Kalou Turaga e vauca tu na marama oqo ena siga nikua. Me vakarusai laivi ena mataka ni siga edaidai. Me yaco na bula, me sereki mai kina na noqu Kalou Turaga ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na noqu Kalou Turaga na karua ni test. Noqu Kalou Turaga na siga vinaka nikua. Turaga au sa masu na nomuni na veivakarautaki. Nomuni na veisotavi na noqu Kalou, nomuni cakacaka mana, nomuni na veivakabulai na Kalou Turaga. Tamaqu ena kaukaua duadua ga ni yacamuni Jisu ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na bula, vinaka vakalevu na nomuni cakacaka mana, vinaka vakalevu na nomuni veisotavi. Tu saqata laivi na noqu Kalou na cakacaka ni butobuto ena mataka ni siga nikua. Ena kaukaua mana ga ni yacamuni Jisu ena aua vinaka oqo. Amen, amen, amen. Na turaga watiqu, levu na lasa, vosavosa ca, nomuni nanumi koya, ka dau vakavu veivala i vale, ka me soli tale ga vei au na yalo vinaka. Matai ni kere masulaki tu ya, kena karua, oqo ga o i Suva, kau tauvimate tiko meu masulaki. Talatala qase, rua na text vei keda na mataka ni siga vinaka nikua. Jiova na neimami Kalou, keimami laveta vei kemuni Tamaqu na rua na text e ciqomi tiko na mataka vinaka nikua. Na imatai Turaga me baleta na bula ni matavuvale Turaga, levu na lasa nei ta, levu na yalowai Turaga, au sa cudruva Turaga na spirit ni yalowai, na yalowai Turaga Jisu, na yalo Turaga Jisu ni sega ni kauwaitaka na nona matavuvale. Keimami sa vauca Turaga na veiyalo cala kece, na yalo veivakabobulataki, na ivesu Turaga. Turaga Jisu, na ivesu Turaga, au sa masulaka na Kalou Turaga ni tagutuva, talaraka, basuraka Turaga Jisu na cakacaka ni butobuto, na veivosa muri, vosa minimini eso Turaga, e cauraki Turaga na bula ni matavuvale oqo Turaga. Yalo ni veivakamaduataki Turaga Jisu, sa vauca, vesuka, cudruva, talaraka, basuraka na kaukaua mana ni yaca i Jisu. Me na vakamalumalumutaki na Kalou. Na text tale ga Turaga, karua ni text e ciqomi tiko na mataka nikua. Turaga i Suva Turaga Jisu, e tauvimate tiko na Kalou na mataka vinaka nikua. Keimami sa laveta vei kemuni na mate cava Turaga e tauva tiko Turaga na nomuni tamata na Kalou na mataka vinaka nikua. Keimami sa laveta vei kemuni na nona bula Turaga na mawe ni kemuni kuita. Keimami sa vakabulai kina Turaga. Au sa cudruva iko na yalo ni tauvimate ena kaukaua mana ni yaca i Jisu, mo vagalala, mo biuta na bula ena kaukaua mana ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu na nomuni veisereki, veivakabulai na mataka nikua. Jisu ga neimami isoro vakabula dauloloma e duadua ga. Amen, amen, amen. Our next text for us this wonderful morning, Boiri ni Mata, momosi ni yago, dredre niu cegu vinaka ena so na gauna. The next prayer text, Mere Selini, e tauvi vuvu tiko ka lako tiko mai na dra ena gauna kece ga. E vu ni kena kina. Sega ni dua na mate e laurai vua ni sa X-ray oti, curu tiko ena emergency CWM. And the third prayer text for us this morning, Sereana, mai Dawata, Bua, Vanua Levu, tauvimate bibi, sega ni kana ka sivi tu ga. E vakalaurai tiko vua na cancer ni kato ni gone, stage 2. With those three prayer texts, we take the next call on the line. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise. Tou sa na masulaka na prayer text, tou cuva sobu na masu. Almighty Father, we pray for the first prayer text this wonderful morning. Keimami masulaka Turaga, all the sickness in the eye, Father God, hallelujah, the body pains, Father God, and the difficulty in breathing. Lord, we pray. We pray, Father God, in all these organs that's in the body. You are designed, hallelujah, to operate in the normalcy right here, right now. Father God, we call in your name, Jesus, the healing and the restoration in this person's body, Father God. We pray for the air passageway. We pray, Father God, for all the parts of the body that is feeling the pain. We pray, Father God, for the eye, hallelujah, and the sickness that is in the eye. Lord, healing and restoration, we are calling in the name of Jesus. Marcelina's life, Father God, this so wonderful morning, Father God. Cough, hallelujah. Oh, hallelujah. And the blood is having blood issue, Father God, and also has X-rays taken, Father God, in CWM. And they believe, Father God, that there's no healing for it right here, right now. But she's currently in emergency in CWM. Lord, we pray over her life, Father God, that all words that are uttered in their family, all words that are uttered in her life, every actions that are done that is not according to your will, Lord, we nullify it in the name of Jesus, right here, right now. We nullify it. And all arrows that are fired, or na ka e caka, na ka e laurai, na ka e sega ni laurai, right here, right now, we nullify it in the name of Jesus. And in the name of Jesus, we call healing. We call restoration. That she will walk out of the CWM hospital, Father God, the emergency. Hallelujah. That she will feel, Father God, that as she brings to these miracles to happen, Father God, where your power and your authority is stamped right here, right now. Father God, that she will feel it. She will be healed in the name of Jesus. And lastly, Lord, Father God, we pray over Sereana's life, Father God, all the way from Dawata, Father God, Bua, Vanua Levu, Father God, we pray over her life, Father God. They say it's cancer, Father God, in the womb, Father God, stage 2. Hallelujah. We say it's healing and restoration in the name of Jesus, right here, right now. We pray, Father God, hallelujah. Or to the womb, Father God, we speak. To the womb, we direct this prayer. To the womb, Father God, in the powerful and mighty, awesome name of our Lord Jesus Christ. Heal in the name of Jesus. Heal in the name of Jesus, right here, right now. Father, this is our prayer, we pray. In Jesus' wonderful, mighty, awesome name, we pray. Amen and amen and amen. Our next prayer text for us this morning, Emele mai Isalei, Lami, me masulaki na noqu matavuvale, vaqara cakacaka, gonevuli kei na sasaga ni veivuke ni FNPF. Matai ni text vei keda ya, kena karua, Peni, tauvi stroke kei Mika, na mosi ni dibina kei na yavana. Talatala qase. Hallelujah. Turaga Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu na neimami Kalou na text ena mataka ni siga nikua, na bula ni Emele, na nona matavuvale, na vuli, na sasaga, na FNPF na neimami Kalou. Turaga, na veika kece ga oqo sa tu ga ena qeteqete ni ligamuni. Vinaka vakalevu na noqu Kalou nomuni veivakarautaki mai Lami ena mataka ni siga edaidai. Kemuni na Kalou ko ni na dolava na katuba ni veisotavi na noqu Kalou Turaga na siga vinaka nikua. Turaga, me vaka dratou vakabauta, nodratou gagadre, dratou sasaga na Kalou na siga nikua. Vinaka vakalevu na isau ni masu sa ciqomi na neimami Kalou Turaga, na nomuni veivakarautaki Turaga ena siga vinaka nikua. Noqu Kalou Turaga na siga edaidai, na karua ni text Turaga, sa masulaki vei kina noqu Kalou Turaga na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na noqu Kalou nomuni na vakayaco ka. Vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki na Kalou Turaga. Vinaka vakalevu na noqu Kalou Turaga, veisotavi Turaga, na tucake na noqu Kalou Turaga. Lako tani vua ni mate na neimami Kalou Turaga na siga edaidai. Masulaka na sui, na lewe, na nave, na dra. Ena mataka ni siga vinaka nikua noqu Kalou Turaga, na kaukauwa mana ga ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu na nomuni veivakabulai, vinaka vakalevu na nomuni cakacaka mana, vinaka vakalevu na nomuni kaukauwa na neimami Kalou Turaga, sa sereki na vua ni mate ena mataka ni siga edaidai, ena kaukauwa mana ga ni yacamuni Jisu, ena mataka ni siga vinaka nikua. Hallelujah. Amen. Amen. Our next prayer text for us this morning, matavuvale nei Semi e Monikoso, Na vuli ni luvena, gone yalewa form 7, ka dua tale e class 8 tiko. E class 8 tiko. So two of his children, and the next text request. Au wawa vakasucu, au wawa vakasucu tiko, kau kerea me veimaroroi na Kalou kei na noqu vuvale tale ga. Talatala qase, rua na neitou prayer text. Jiova na neimami Kalou, keimami laveta vei kemuni Tamaqu na rua na text message na Kalou ciqomi tiko na mataka nikua, na matavuvale nei Semi Monikoso. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na nodrau bula na isolisoli, dua e fomu 7, dua tale ga e kalasi 8 na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na vuku keimami sa ciqoma na vakabauta na Kalou na mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni maroroya na matavuvale nei Semi Turaga mai Monikoso na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na ikarua tale ga ni text message Turaga ciqomi tiko na mataka vinaka nikua. Keimami sa laveta vei kemuni Turaga ni kemuni na veisotavi, kemuni na veivakarautaki na Kalou. Ena mataka vinaka nikua Turaga Jisu. Vinaka vakalevu na wawa vakasucu Turaga na bula na nomuni vada na Kalou na mataka vinaka nikua. Na vanua cava Turaga e davo tiko kina Turaga. Sa masulaka na Kalou, keimami sa vakatusa na normal delivery na Kalou na mataka nikua. Ni veimaroroi Turaga, ni veitaqomaki na bula Turaga na nomuni vada na Kalou. Ena mataka nikua nomuni agilosi dou yadra ni viribaiti koya Turaga. Vakadeitaka na mate ni yalona, sereka vua na vakacegu Turaga. Ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni rogo masu. Vinaka vakalevu na nomuni veisotavi na matavuvale e rua Turaga, keimami cauraka vei kemuni na mataka nikua. Masu sega tale dua na yaca keimami masuta, na yacamuni ga Jisu. Ka sa yaco na neimami isoro vakabula dau loloma e duadua ga. Amen, amen, amen. Joseva Wainivula, na ligana imatau kei na duruna imatau e vuce tiko ka sega ni lako rawa tiko. Kei na dua tale na text vei keda na mataka ni siga nikua. Au gadreva meu vakasucu, au vakasucu ga vakavinaka, meu kua ni vakila na mosi. And also we will take this next caller on the line. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hello. Io, ni vosa mai. Hello. Ni vosa mai, keitou sa vakarorogo tiko yani, vosa mai. Hello, ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Au sa kerea nomudou veimasulaki vei tamaqu na rauta tiko na macawa i yavana. Amen. Amen. Hello. Io, ni vosa mai. Vosa mai, keitou sa vakarorogo tiko yani. Sa via yabaki tolu na kena tarai koya tiko na mavoa. Emeni. Emeni. Sa koya ga ya. Emeni. Tou sa na masulaka na turaga e qiri tiko mai na mataka ni siga nikua. Father, we pray over this gentleman's life, praying over his father. Father God, that has a boil in his leg for some time now, for over years, Lord Jesus. We pray over, Father God, the sickness that is in his leg. Father God, you are the healer and you are the restorer, Father God. And everything that is done and everything that is said that is not according to your will, all works of the devil, all works of the evil one, right here, right now, we nullify it right here, right now, in this platform, Father God, so that they will see, that they will know, Father God, that you are the way, you are the only way. Hallelujah. You bring the healing and the restoration in this family. Father God, they've been waiting for long. Lord, that as they bring it today, hallelujah, they will see and know, come to believe, Father God, that you and you alone are the answer to their problems. Father, our two texts we received this morning, Father God. Joseph from Vanuavula. Father God, we pray over his hand, Father God. We pray over his knee, Father God. Hallelujah. Always having problems, always giving problems and difficulty in walking, Father God. Very much painful and difficult in walking. Lord, we speak to the knee. Hallelujah. Right here, right now, we speak to the muscles. We speak to the bone. Hallelujah. All that you are designed to operate and to your functions, Father God, in the name of Jesus, we return it to normalcy in the name of Jesus. Father God, we pray over wisdom and knowledge in his life, Father God. As we go through this cold weather, Father God, the things that he does, hallelujah, the things that he involves himself in, Father God, that wisdom and knowledge to keep himself warm, to keep himself safe, Father God, hallelujah, to keep his body, Father God, and as he experiences this, Father God, to do something about it, Lord Jesus. He has come to you, Father God, to pray. Also, Father, we are seeking your wisdom in his life, Lord, and direction and leadership, Father God, this wonderful morning. Father, we pray for another woman, Father God, that is going to give birth, Father God. Hallelujah. And she's seeking pain-free delivery this wonderful morning, Lord. Hallelujah. You are the creator, Father God. You move the situations, Father God. You create, Father God. You bring this child to life, Father God. You bring this child to being. Hallelujah. And this morning, Father God, that as a mom, Father God, calls out to you, Lord Jesus, we pray. We pray that she will receive normal delivery, Father God. Hallelujah. She will receive, Father God, a happy child that you have provided in her life this wonderful morning. Lord, this is our prayer, we pray. In Jesus' wonderful, mighty, and awesome name, we pray. Amen and amen. Our next text this morning, Litia mai Labasa, ena vuku ni bula vakailavo ni rau vuvale, me veivakarautaki tiko ga na Kalou. Kena karua, Talatala Qase, dua na mate e laurai noqu kato ni gone, ka meu lai chemotherapy, me veimaroroi na Kalou. Talatala Qase. Turaga Jiova na neimami Kalou, masu vua na bula ni Litia mai Labasa ena mataka nikua. Turaga, au sa cabora vei kemuni noqu Kalou na sasaga, na gagadre noqu Kalou Turaga, na bula ni matavuvale, bula vakailavo na neimami Kalou, vinaka vakalevu Turaga, nomuni na veisotavi, nomuni na veivakarautaki tiko ga neimami Kalou Turaga, ena mataka ni siga vinaka nikua. Au sa masulaka vei kemuni noqu Kalou na karua ni text Turaga, ena mataka ni siga nikua, na kato ni gone. Turaga, au sa masulaka na noqu Kalou, nomuni na veivakarautaki, nomuni na vakayaco ka na bula noqu Kalou, na vanua e tiko kina na tauvimate, ena mataka ni siga nikua, sa vunauci, vakarusai laivi ena siga edaidai. Turaga, ni kemuni na vakasavasavataka noqu Kalou Turaga, ena siga vinaka nikua. Turaga, na ligamuni loloma sega ni lekaleka me ia ni veivakabulai. Turaga, au sa masu ena mataka ni siga nikua ena yaca i Jisu Karisito, na vanua e tiko kina na mate ena siga edaidai. Turaga, ni na yaco na bula. Vinaka vakalevu na bula ni Litia, vinaka vakalevu nomuni veivakarautaki, vinaka vakalevu nomuni veisotavi tiko na Kalou. Sa ciqomi na isau ni masu noqu Kalou Turaga, dolavi na katuba ni veivakarautaki ena mataka ni siga vinaka nikua Turaga, ena kaukauwa mana ga ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Keitou ciqoma na bula, nomuni veisotavi na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Jisu ni vakabula. Amen, amen, amen. Mosi ni toloqu, siro sobu i dibiqu ka dau yaco vei au vakalevu ena bogi. Kena karua, Talatala Qase, liuliu ni neitou vuvale, tauvimate ni suka kei na momosi ni yavana. Talatala Qase. Jiova neimami Kalou, laveta vei kemuni Turaga na rua na text message na Kalou, ciqomi na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na momosi Turaga ni jibi na Kalou, kauta sobu Turaga yavana na Kalou. Keimami sa laveta vei kemuni na nona bula. Na yalo ni mosi, ko na yalo ni veivakatotogani. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu sa cudruvi iko ena yaca i Jisu mo biuta na waqa qele qori ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga na karua ni text. E ciqomi tale tiko ga na mataka vinaka nikua Turaga, keimami sa vakatusa na bula, keimami sa vosa vua na nave, na sui, na lewe, na dra, mo lesu nomu itutu makawa ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Cakava na nomu itavi ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga, keimami sa sereka Turaga na bula me bura delana, me cavaraka na qeteqete ni yavana na Kalou. Sa yaco na bula na Kalou ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni veivakabulai, vinaka vakalevu na nomuni veisereki. Jisu neimami isoro vakabula dauloloma e duadua ga. Amen, amen, amen. Hallelujah. Liuliu ni neitou vuvale, tauvimate ni suka kei na mosi ni yavana. Kena otioti, e tauvimate tiko na marama na watiqu kei na dredre e sotava tiko qo ga i vale. Hallelujah. Tou cuva sobu na masu. Hallelujah. Almighty Father, we pray for the head of this home, Father God. Hallelujah. A family member is sending a prayer request, Father God. Suffering from sugar diabetes and pain in the body. Father God, we pray over, hallelujah. We pray over the organs, we pray over, Father God, the sickness in the name of Jesus. We call it healing and the restoration in Jesus' name. Hallelujah. The second prayer request, oh, hallelujah. A lady that is requesting, Father God, the hardships that they're going through. Lord, we pray over, Father God, in their family, Lord Jesus. Oh, hallelujah. Open the doors, Lord Jesus, that they are requesting, that they are requiring for their survival, Lord Jesus, right here, right now. Father God, in these miracles to happen, they will see, Father God, your hands working. In the name of Jesus, we call it in their home. In the name of Jesus, they receive it. Father, this is our prayer, we pray. In Jesus' wonderful, mighty, and awesome name. Amen and amen and amen. Time has caught up with us, and we thank you, our viewers, those that have called and were heard, and also those who tried and did not get through. Not forgetting all texts that we received and texts not prayed over at this hour. Rest assured, these are all prayed over. Believe, and in Jesus' name, receive your healing, restoration, open doors, and windows of opportunity. If you have received answered prayers, we urge you to seek and serve the Lord with more zeal and passion, And we invite you to join us here on My TV Daily, where the Word of God is shared five times a day, with the inclusion of the early morning program daily at 5 a.m. on the NCF Facebook page, titled Kabasi Nikua, Your Compass Today. We also ask that you share this program, Miracles Do Happen, to everyone and anyone you know, as this could be a life-changing experience for them. For with Jesus, absolutely nothing is impossible. We thank the CEO of My TV, Mrs. Richeli Vulaono, Mr. Stanley Simpson, and the General Superintendent of the New Methodist Christian Fellowship, Senior Pastor Atunaisa Vosayaco Vulaono, and hardworking staff here at My TV studio in ensuring this program was aired live this morning. And to you, our viewers, we do appreciate your continued support, participation, and presence each day. Until we meet again tomorrow, same place, same time, we wish you all a safe and blessed day in Jesus' name. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.